Jones kick gornel gynta'r gêm. Ac ar hyn o bryd, mi fydd Bangor yn fodlon iawn ar dechrau maen nhw wedi gael. Mae'r amddiffynwr mawr Paul O'Neill wedi symud fyny hefyd. Mae Lineker yn y cwr Cosby. Llaw yn yr awyr gan Carl Jones. A mae mewn I gefn yr hwyd gan y capten, Paul O'Neill. A'r cychwyn delfrydol I Fangor. Taran, taran o beniad. Dim gobaith o gwbl. A Bangor yn heiddiannol ar y blaen. Bydd ydi si am Carl Jones. Mae wasanaeth o'n berffaith yma ni. Pŵer ar y cig gornel. Paul O'Neill colli I farcar. Ac yna neu dim problem o'r peniad rydd. Efo pŵer tu ôl I cysylltiad cywir ar y bel. Ond hynna y cyfeiriau syth I fewn i'r gol. Am ddechrau Fangor. Am ddechrau I blac.